Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras po, alas 5:06. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon po mga tugang, Aldaunin Webes. Ini po ang Bareta alas 5. Akon sa indong tagapagbareta, Joshua Bino. Detalyes po kan mga bareta sa lado nasyonal. Piglimitaran ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang sa iyang international trips sagkod sa matapos ang taong 2024. Dahilan kini, ipig-anunsyo ni Philippine Ambassador to the United States Jose Manuel Babe Romualdez na si Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo ang marepresentar kan Pilipinas in kaso madagos ang bilateral talks kasabay ang China sa sidelines kan United Nations General Assembly o kaya UNGA ngunya na bulan kan Setyembre sa New York. Ang Pilipinas ang saro sa 20 nasyon na nagmamawat magpartisipar sa bilateral talks kan China sa sidelines kan UNGA. Mientras tanso, sinabi ni Romualdez na ang agenda iyon para mabawasan ang tensyon sa West Philippine Sea bilang pagpapadagos kan diplomatic efforts kan gobyerno na masolusyonan asin ma-address ang regional issues. Nagsuko na sa National Bureau of Investigation o NBI si dating Palawan Governor Joel Reyes. Si Reyes ang nasa likod kan paggadaan sa broadcast journalist na si Jerry Ortega kan taong 2011. Kinumpirmar ini kan the Presidential Task Force on Media Security o PTFOMS ang pagsuko ni Reyes. Ang broadcast journalist bistadong kritiko kan gobyerno kontra sa korupsyon kan termino ni Reyes. Kanakaaging taon nagpalawas nin arrest warrant kontra kay Reyes ang Regional Trial Court sa Puerto Princesa. Pinirmahan ni Palawan RTC Branch 52 Presiding Judge Angelo Arizala ang arrest warrant kan Hulyo 20, 2023 matapos na iluwas kan Supreme Court First Division ang ruling kaining Marso 29, 2023 na nagsusugo kan pag-aresto kay Reyes para sa pagpapadagos kan pagdangog kan sa iyang kasong paggadan. Maabot sa 15 na mga local registrars ang imbuelto sa bako tamang pag-issue kan mga birth certificates sa mga dayuhan. Kinumpirmar ini kan Philippine Statistics Authority o PSA sa paghampang sa Senado para sa pagdangog sa 2025 budget kan National Economic and Development Authority o NEDA. Ang nasabing anomalya iyo ang nabuting kay dahil sa issue na kinaiimbueltuhan kan pinatalsik na Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Ini matapos maglatag ang Office of the Solicitor General nin petition na pagkanselar sa birth certificate ni Guo matapos na kulang ang mga dokumento aron kan baptismal certificate, lugar kung saan siya namundag asin ang pangaran kan sa iyang mga magurang. Para malikayan ang siring na anomalya, sinabi kan PSA na ang mga late registrants kay puan mag-apply ni National ID para sinda mismo personal na makatindir asin makuhaan mga biometrics. Base sa census, igwanin 3.7 milyon na mga Pilipino ang dai pa rehistrado o dai nin birth certificate.
Mga tugang, may bareta sa lado lokal. Nasa linya si Chief of Reporters, Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim, maray na hapon. Sa mga balita man sana, nagluluwas na nagbababa ang presyo kan mga produkto siring kan bagas, alagad kun aktual na maglilibot sa merkado publiko, baliktad pataas ang mga presyo. Ehemplo ngo niyan, dispira kan saod para sa aga, digdi sa Banuan kan Kamalig, saro sa ehemplo Duma, aro kan kamote 50, 60, sundo 75 pesos ang kada kilo. Mas matindi pa sa kilo presyo kan bagas, samantalang mahiwas ang mga kadagaan. Gustong sabihin kay ni kulang na uday na nagtataranom, kaya halangkaw ang presyo ngunyan kan mga pamakalon magin gulayon, marhalon kung saan talagang ang mga kapos sa buhay yung nag-aagrangay sa presenting sitwasyon kan mga pamakalon sa mga saudan. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Chief Jim. Mga tugang, posibleng manimbag ang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP dahil sa pagpaimprentar kan national ID card sa pribadong kumpanya na All Card Incorporated. Ini ang sinabi ni Senadora Grace Poe sa budget deliberation kan National Economic and Development Authority as in attached agencies para sa 2025. Sinabi naman ni National Statistician Dennis Mapa na pagbalgar ini sa Memorandum of Agreement kan Philippine Statistics Authority o PSA as in kan BSP na pagkasunduan na magbabayad ang PSA sa BSP para sa pag-imprentar kan national ID cards, mantang sa saindang kasunduan bawal isubcontract kan BSP o ipagibo sa iba. Sinabi man ni Attorney Arnelito Boletche Jr. kan Commission on Audit na ipinagbabawal ang subcontracting sa resolution kan Bids and Awards Committee. Kung kaya kan maaraman ninda ang ginibo kan BSP, kinuaman ang atensyon kan Philippine Statistics Authority. Nagpuuna ang implementasyon kan aumento sa sweldo para sa mga empleyado sa gobyerno, mantang nagpuunang ilawas kan Department of Budget and Management o DBM ang mga nakatagamang pondo para digdi. Ini ang kinumpirmar ni DBM Secretary Amena Pangandaman kasunod kan pagpirma ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Executive Order No. 64 kan Agosto 2, 2024 na nag-aprobar sa Salary Standardization Law 6 para sa gabos ng mga civil service personnel. Sigun sa DBM, as of 1 p.m. kanakaaging aldaw, uminabot na sa 31.93 bilyones pesos ang naipalawas para sa 257 departamento as in ahensya, mantang 58 pang iba ang presenting pigpoproseso. Base sa pinakabagong datos kan DBM, ang mga pondo para sa salary adjustments na iluwas na sa mga iba-ibang mga departamento as in ahensya, Organ Congress, Office of the President, Office of the Vice President, Department of Agriculture, DBM, State Universities and Colleges, Department of Education, as in iba pa. Ipinag-orden kan gobyerno ang pagkrear nin Salary Standardization Law 6 o SSL6 dashboard. Sigun kay Department of Budget and Management o DBM Secretary Amena Pangandaman, na ini parte kan gobyerno na maisulong ang transparency, accountability asin matibay na administrasyon. Pigdisenyo ini para magtuon in real time na datos may kinaraman sa pag-release kan pondo na may kamawutan na mapadali ang monitoring asin mas epektibong pamamahala digdi. Parti man ini kan pangako kan ahensya na may kinaraman sa transparency asin bukas na gobyerno. Ang dashboard para sa salary adjustments iyon aktibo na ngunyan sa official website kan Department of Budget and Management.
Natapos na po kan Department of Labor and Employment o DOLE ang profiling kan nasa 27,000 na mga obrerong Pinoy na apektado kan pagbabawal na sa Philippine Offshore Gaming Operation o POGO. Sigun kay Labor Secretary Bienvenido Laguesma na ang kabilugan na 26,996 iyon mga POGO workers na hali sa National Capital Region, Calabarzon, Central Luzon as in Central Visayas. Halian mga ini sa 54 internet gaming license companies. Ang nasabing lakdang iyon para magibuhan kan ahensya kung anong klase nin tabang ang pwedeng maito sa mga ini. Target kan Department of Agriculture o DA na mapuunan sa bulan ng Oktubre ang pagpapahiwas nin bakunahan kontra sa African Swine Fever sa Visayas as in Mindanao. Sigun kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., base sa saindang timeline, pwedeng makumpleto ang proseso kan procurement para sa 150,000 na doses sa Oktubre 10 ngunya na taon. Oras na maisapinal ang kontrata, marikas na maide-deliver kan supplier ang mga bakuna. Kasabay sa target areas para sa pinahiwas na vaccination, ang iba pang probinsya na may aktibong kaso kan ASF, arog kan La Union, Quezon, Mindoro, Cebu, North Cotabato asin Sultan Kudarat. Katakod kay ni Pig-Inganyar kan Agri Chief na padagos ang pinagigibong lakdang para maparikas ang proseso kan aplikasyon sa iba pang mga ASF vaccines halit sa United States, South Korea, Thailand, Norway as in Vietnam. Sa ngunyan, may mga pinagkonsulta ng mga eksperto ang ahensya para maparikas ang proseso kan trials sa bakuna. Tinawanin doon ni Department of Agriculture o DA Assistant Secretary Dante Palabrica na bako dahil sa bakuna ang ikinagadaan kan 5 urig matapos na matudukan kontra sa African Swine Fever o ASF. Sinabi ni Palabrica na puwera sa respiratory problem kan mga nagadaan na urig may naging problema man sa biosecurity kan mga ini. Paliwanag pa ni Palabrica na importanteng baskog asin nasa marhay na kamugtakan ang mga urig bago ini bakunahan. Sinabi pa kay ni na marhay ang pagresibi nin bakuna kan 21 mga urig sa dawang backyard farm sa Lobo, Batangas kan Oktubre 30. Ipagpasiguro ni Party List Representative Rodolfo Ordanes na may tatao pa man giraray ang mga national ID kan mga senior citizen matapos kanselaron kan Bangko Sentral kan Pilipinas ang kontrata kan ID supplier para sa PhilSys. Sinabi niya na dakol na mga lolo asin lola ang dai pa nakakareceive kan sa indang physical national ID. Nahadit man ang kongresista na makompromiso ang mga datos nakapot kan binotasan na kontraktor. Sinabi niya na maski nakanselar na ang kontrata, dapat siguruhon kan Philippine Statistics Authority, Bangko Sentral ng Pilipinas as iba pang PhilSys ID implementing agencies na may tao ang physical as in electronic national ID kan mga senior citizen. Kinanselar man kan BSP ang kontrata kay ni sa supplier kan national ID card dahil sa pagpalyar na kompletuhon ang raw materials para sa national ID cards maski patinawana nin palugit. Naglangkaw sa 200% ang bilang kan scam calls as in messages sa Pilipinas sa inot na 8 bulan kan 2024 kumpara kan taong 2023. Inibase sa anti-scam app na Who's Call matapos makapagrehistro nin sobra 3 milyon o 3,032,626 text scams as in 320,978 scam calls magpuon kan Enero 1 sagkod Agosto 15 ngunya na taon. Sigun kay Gogo Look
Country Representative for the Philippines, Mel Migrino, nagpo-profile ang mga scammers as inigwa ng ideya kung si Isay ang sa indang target para sa mga investment scam. Tinawad doon man kan Cybercrime Investigation and Coordinating Center na saro ining naglalalang problema na dapat solusyonan kan gobyerno. Mientras tanto, sa iba pang mga balita, pinag-unambitan kan Quad Committee kan Kamara de Representantes ang paninimbagan kan mga darakulang personalidad asin mga empleyado kan gobyernong imbuelto sa operasyon kan illegal na pogo sa nasyon. Sinabi ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers na dai niya sabihon gabos na mga pangaran naglalataw sa sindang investigasyon na inot nang naimbuelto sa issue sinta dating presidential spokesperson Harry Roque, alkalde as an opisyal kan Bamban Tarlac. Kasabay kay ini, sinabi pa ni Barbers na pigtutubudan nindang may mga empleyado kan gobyernong nagtatabang sa operasyon kan illegal na pogo sa nasyon base sa investigasyon kan Quad Committee. Sigun kay Barbers, mga sindikatong Chinese ang nasa likod kan operasyon kan illegal na pogo, kausa kan korupsyon asin paglaog kan droga sa nasyon. Dagdag pa niya na padagos man ang pagluwas nin mga witness halagad pig sa sarat ninda ang mga ini para day magamit sa personal o kaya politikal na interes sa komite. Dapat na ogidon nin marhay kan intelligence community bako sana ang background kundi ang koneksyon ni Alice Guo o Guo Huaping dahil sa potensyal na patakot kay ni sa mga pang-nasyonal na seguridad sigun ini kay dating Senador Ping Lacson. Sinabi ni Lacson na may resources si Guo para magkandidato bilang kongresista o masalangkaw pang posisyon sa gobyerno asin magkaigwanin access sa sensitibong dokumento sa gobyerno. Sinabi niyang ini ang dahilan kung natapiging ganyar niya ang intelligence community na isabay si Guo sa EEI o Essential Elements of Information asin magkondukta nin hararom na record check asin background investigation. Sigun pa kay Lacson, may mga true to life spy stories dati kay bahan si Eli Chone, an Israeli spy na nakalaog sa Syria kan 1960s. Bago siya ginadan, nagibo niyang makahuron ang mga Syrian minister asin mga negosyante asin nakakuha ng importanteng impormasyon para sa Israel. Sinabi man ni Lacson, ang impormasyon na isa sa iyang amigong Filipino-Chinese na may koneksyon sa nagkaperang personalidad na harani sa First Family asin pigasabing dinulok ni Guo para tabangan siya bago siya magdulag sa Pilipinas. Nagtangro si Guo sa nasabing negosyante nin 1 billion pesos katrukis kan sa iyang tabang. Nagpalawas na po nin pahayag si dating Bureau of Immigration o BI Commissioner Norman Tansinco matapos ining sikadan sa pwesto. Sigun kay Tansinco, nagpapasalamat pa man giraray siya kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pagkakataon na makapagserbi sa irarom kan administrasyon. Sinigur ni Tansinco na pig-aaksyonan ninda ang mga problema kan ahensya arog kan pagkontrol sa mga border, pagbantay sa international ports of entry and exit, asin pagsiguro na daay nabibiktima kan trafficking ang mga Pilipino. Nagkaigwa man mga pagbawago asin reforma sa irarom kan sa iyang pamamayo apisar kan mga limitasyon. Sa ngunyan, padagos pa man giraray ang trabaho kan immigration asin ang pagkikipagtabangan sa Interpol asin maging sa counterpart sa ibang nasyon para mapabalik ang mga puganting nagtatago sa ley. Sa uri, binati ni Tansinco ang masunod na mamamayo sa ahensya na kompuesto nin mga dedicated professionals.
Mga tugang magkakaigwanin tolong mega job fairs ngunya na bulan kan Setyembre ang Department of Labor and Employment o DOLE. Gigibuhon ang inot na job fair sa Setyembre 13, nasusundan naman sa Setyembre 18 sagkod 20 sa World Trade Center sa Pasay City, mantang Setyembre 19 sagkod 21 naman sa Sarong Mall sa Pasay City. Sigun sa DOLE, ang mga nasabing mga job fair papartisiparan kan darakulang mga kumpanya hali sa mga iba-ibang nasyon asin digdi mismo sa Pilipinas. Mga tugang, iyan po ang detalyes kan mga bareta ngunyan para sa aga. Mga bareta pong maruluwas, mababasa nindo sa mga periodiko nasyonal. Alagad enot ng nadangog sa Radyo DZGB. Ini po ang bareta alas 5. Nems Flora sa technical, IT, Facebook asin YouTube si Jerome Martinez, Shara May Leron sa production department, sa pangaran po kan mga nagsurat kan mga bareta. News Director Mar de la Cruz, katuwang si Jenny Balyaran, Mary Joy Jeresco asin Angel Mustaza. Ako po sa indong tagapagbareta, Josh Pabino. Salamat po kan sa indong pagantabay. Mahigos